avez de l'imagination. Hein. C'est-à-dire qu'il faut voir plus loin que le bout du nez des personnages. Ah oui. Sinon, vraiment, on joue n'importe quoi et n'importe comment. Ah, ça. Franchement, je crois que nous nous noyons dans les détails. Oui. Je reste seul sur le balcon, ivre de passion, et je chante dans le clair de lune. Pourquoi dans le clair de lune? Ah, ça me va bien au teint, c'est tout. Ah, pas bien. Je chante donc dans le clair de lune, mon projecteur, s'il vous plaît. Il n'a rien dit, mais j'ai senti dans son regard une promesse, peut-être plus qu'une promesse. Alors, hein? Il n'a rien dit, mais j'ai surpris, comme un désir, une caresse, un peu d'amour et de tendresse. Alors, mon cœur s'est mis à battre, à chanter, et j'ai sombré dans l'ivresse. Je l'ai vu sourire, il s'est enfui, je n'ai rien compris. C'est un rock, hein? Pardon? Puisque vous chantez, là, en principe, c'est un rock. Ah oui, je ne le savais pas. Oui, Je trouve ça très très agréable. Oui, seulement vous ne chantez pas du tout en rock. Non, hein. monsieur, je chantais avec mon cœur, et c'est ça qui... Mais ça fait comme ça, quand même. Hein? C'est pas... C'est ça, le rythme, hein, attention, hein. Monsieur, je n'ai pas un rock à la place du cœur. Bah, c'est dommage, parce que c'est comme ça que c'est écrit. Bref, enchaîne, non. Oui. Un jour, on pourra plus le serrer sur lui. Alors, tu ne comprends pas, tu ne comprends pas que je t'aime. Mais vous êtes folle si papa nous entendait. Tu as peur, hein? Tu as peur de m'aimer. M'aimer. Tu as peur. Tu as peur de m'adorer. Mais moi, ça me gêne pas, hein. Tu as peur de souffrir, enfant. Un doute me vint soudain. Aurais-je une rivale? Alors je me cache. Je me cache. J'épie. Et un bonsoir, mes soupçons, vous, mademoiselle. Patricia Nelson. Sortez, mademoiselle. Mais madame... Sortez! Ah oui, ce sont deux fauves qui s'affrontent. Ah oui. En principe, c'est vous qui sortez, hein. Oui. Ça m'étonnerait, oui. Phèdre n'est pas un personnage qui sort, mon décor. Je suis là, appuyé à ma colonne, immense, sans un geste. Toute ma douleur uniquement dans les hanches. Drapé dans une cape. Mais pas du tout. Elle va entrer en scène et en porte-jartel et en barésille. Drapé dans mon porte-jartel, si vous voulez. On peut rester immense même dans un porte-jartel. Oh là. Je vous attends. Pardon, cher ami. Vous permettez, je vous la rends tout de suite. Moreno, t'es gentil, voyons. C'est pour la mise en scène. On y va. Tiens! Que fais-tu là, ma chérie? Thésée, il faut être fort. Que se passe-t-il? J'ai une chose terrible à te dire. Tu m'effraies. Hippo, Mais pas, je t'en supplie. ton fils, Il lui est arrivé quelque chose? il m'aime, il vient de se déclarer. Oh. Oh. Je suis désolé, monsieur Volcker, mais il y a au moins 4 fois A dans le texte. Eh oui, il y a 4 fois A dans le texte. Mais c'est pas... C'est... Évidemment. Elle lui annonce que son fils l'aime et... C'est pas ça du tout. C'est un comique. Ah, personne va me le dire, Mais monsieur je vous le dis. Alors, Il est attends. très bien, très Oui. brillant, très vif. Allez. À 2 temps, la musique. Hein. À 2 temps, Un, allez. deux. Allez, Je suis Thésée, mari sans illusion, désabusé d'une obsédée. Souriant de Marcy. Hein. Je suis le genre de nain, tout à fait blasé qui a pour woman une nymphomane. Je suis l'époux d'une drôle de pépé qui croit que tous les hommes sont à ses pieds. Je suis conjoint, le cœur au porte des lèvres dans son coin qui voit tout et ne dit rien, pas soi.
monsieur Volcker qui me demande de... Le drame de cet homme, qu'est-ce que vous en Mais faites? pourquoi voulez-vous absolument qu'il y ait du drame partout? Il sait pertinemment que sa femme sera l'objet des assiduités de tous les hommes, alors qu'elle ne l'est d'aucun. C'est ça le côté rigolo de Phèdre qu'on ne fait généralement pas assez ressortir, et qui, moi, me séduit. Je ne serais pas complice de cet assassinat. Oh, madame, je comprends parfaitement vos scrupules. Je serais navré que vous vous retiriez, mais je J'ai m'incline. rien compris, pas question que je me retire. Phèdre a plus que jamais besoin de moi, au contraire, je ne l'abandonnerai pas. Il y a une œuvre de salut artistique à accomplir, et moi je réponds, présente. Enchaînons. Phèdre a donc décidé Hippo à se déclarer. Elle s'introduit un soir dans une loge du théâtre, et là il l'attend, caché dans l'ombre. Non, dans le placard. Non, Si. Phèdre n'est pas un personnage à se cacher dans un placard. Ah, je vous garantis pourtant qu'elle se cachera dans le placard. Soit j'irai dans le placard. On peut garder sa grandeur même dans un placard. Il suffit d'avoir un grand placard, c'est tout. Hippo et Patricia arrivent. On lit dans mon regard qu'Hippo ne courtise la petite que par dépit. Comment voulez-vous qu'on lise dans votre regard, puisque vous êtes dans le placard, Maria? J'ouvre la porte. Place mon regard et je ferme la porte. Et je les laisse, elle à sa honte et lui à son désespoir. Alors, c'est une Oh, conception. mais c'est la bonne, voyez-moi, finale. Grand escalier, ma représentation d'adieu en plein triomphe. Hippo et Patricia tenant ma traîne, et pour la dernière fois... Je malmène. Elle se et je meurs. Oh. Ah, bah, voilà autre chose. Alors, ça, il n'est pas question, hein, moi, je vous le dis tout de suite. Mais pourquoi essayez-vous de me raccrocher à la vie, vous? Ah, ben, vous, je m'en fous. Ah, bah merci. Si vous avez envie de mourir, mourrez, mais pas dans mon spectacle. Allez faire ça ailleurs, madame. Mais enfin, monsieur, moi je suis toujours morte en scène. Depuis 20 ans. Ah bon? Sur le coup de 23h30. Oh, Je ne vais pas changer pour vous faire plaisir. parfait. Est-ce qu'on peut me demander l'heure du prochain avion pour New York, s'il vous plaît? Bon, ça va très bien. Bon, d'accord, bon, très bien. Vous ne voulez pas que je meure, eh bien, je ne mourrai pas. Je ferai simplement sentir, dans mon détachement, que je vais entrer en Légion. Oh, bah, Alors, vous avez tort de vous priver de ma mort, le public ne vous le pardonnera pas. Et tandis que la lumière baisse sur moi, figée, hiératique, Hippo chante une dernière fois son beau chant.